B wa yet tɩ b vot tɩɩda wakate, b sã n yeel tɩ vot tɩɩdɔ tɩ d na n tuya soaya bogd n kõ ya y na votba. Abada. B wa yet tɩ vot tɩɩda wakate, b sã n da bɩ a rot wa n toode vot tɩɩdɔ, vot tɩɩdɔ n pa yi, yãmb me yeelame la yãmb me yeelame la koɛɛg na maan n ba tɩ votɩma, votɩma fo ya Allah. Wallahi. Rɩla wa yi nimb ning maslongẽ, nimb ning bazẽ n kẽnd n bõnesdẽ, n gomd n noosdẽ tɩ moorã ya goama, tɩ zulã ya wingri sẽn wa n paam naamã zata zoe n solge pa leb n wʋmd moor yasde. Abada. A pa le wʋmd zullɛ sã n pa français. Wallahi. B sã n baooda n na n yã Wẽnnaam sã sak wĩndgã na bɩ. Wallahi. Allahu akbar. Kabiru. Bũmb sã n tardɔ yɩ tõnd nengẽ. Wallahi. Wẽng sã n tardɔ yɩ tõnd nengẽ. Ya sɩda. Mosã tõnda poorẽ dẽmbã sã n wa tɩ b mik tɩ alsãn-kãngã bɩ d paam taoor soaba Wallahi. n tõe n gom tɩrse tɩ bãmba sõngd Ya sɩda. n togs b koe tɩrse tɩ b sõngd la d pa na yõog gudrõ, d pa na pãb feen wã la yãmb me tõe n goamame dɛ. Wallahi. Mod sã n yaa ba yirã biiga, fo ma ned ning sẽn fiuud tãn-bɛk n kõt f noosã, fo me yaa ba yirã biiga. Wallahi. Ba mogd ning fo sẽn tʋg n fiu menga mogdã yẽ me yaa ba yirã koamo yaa noor la pa tar yãmb n tõe b n tʋg n fiuud yõoda. Wallahi. Yaa ba yirã koamba. Ya sɩda. Pɛrsidã sã n tar noor n tõe n gom, poorẽ rãmba tõe n goamame, bala b yaa ba yirã koamba. Ya sɩda. Wãndame da rat n brosa wãnda bilfu wẽnd wẽnd lame yaa n wa baase. Allah. La wakat namba yĩnga mam pa na n tõog ye. Allahu akbar. La la. Pʋgẽ be sõor sẽn wa n wa wĩndg sẽn kẽ tɩ beoog vẽegɛ cohésion sociale, cohésion sociale, zems y taaba, yɩ taab nonglem n gã taaba yell ka ba ye. Moẽ ba rɩka tɛm kãensã n gom maolugdã zĩigẽ d wʋmame, d yãyame. Wallahi. A taab me n be be cohésion sociale la poorã tʋʋm be be réconciliation b yaa bõe yẽ me sãn na yel n tɩ d zems taaba gom kãensã fãa goamo n zĩnig mystère a zugu réconciliation n na n maneg sẽn pʋ pʋgã fãa tɩ lebg sõma yãk neb kẽerɛ bãmb me tʋʋma yaa sõma politicien namba mi ya bãmb la bõnda yembre me bɩ yembre me n be b tɩ boond wɛ opposant wã, opposant yaa tõt b bɩ bõe opposant naam kɩɩsdba Wẽnnaam sãn sake ned fãa pɛlga pʋga, ned fãa pɛlga pʋga. Naabã sã n wa tɩ maand bũmb yaa tɩ bũmba na n sãama ba yira, n sãam ba yira kõmba, n wã ba yira bɩ kɩɩsre kɩɩs ya rɩ la sã n wa tʋg n tʋʋmd tʋʋmdɛ tɩ tʋʋmdã na n kẽnga ne ba yira taoorɛ baa fo ya double opposant, sõngẽ, sõngẽ. Moẽ ba place, nanambsã place, nem-buiidã place, ba yira me b pʋgẽ yaa bõe n be y maana bõe yaab namb nins n loogã bãmba ra pa paam tõnd diplôme namba buudi moẽmd pʋgẽ b doctour soab ra ka be, sẽn karem n paama CP soab meng ra ka be, a frãnda kareng pʋgẽ sẽn paama licence soab ka be, kẽer sẽn da karemã menga b ra baoonda rela tɩ baaliku karengo yʋʋm piig la zaka yaa wʋn tɩ sɩng école la karengo tɩ kẽer bɛ pʋgẽ be n da yaa maan kʋʋdba la nin-kʋʋd kãensã tõogame maan réconciliation. La b wa ne cohésion sociale. Yɛl ka tɛka n wa tɩ kẽesda kɩɩrɛ. Ya diplomate pʋgẽ yɛɛlb tɩ b kẽesda kɩɩrɛ Burkina Faso ka. A samogã paama motɛɛr yɛ, weef yɛ, mobil yɛ, n zomb n yi pʋga n na n kẽng hal gãm-baaga n yug n kẽng ala todgẽ wã la zẽng sẽn pa rɩla n tʋg n paam gãm-baag rãmba beene tɩ b yõk taab zoodo tɩ da kɩɩre. Yaa bõe la b karem yaa moogã maana wãna n yik hal gãm-baaga n yik yãme todgẽ wã tɩ gurmã me yik beene tɩ b kẽng hal wĩntoog sẽn lotẽ n tʋg n yõk neb zoodo tɩ d maan da kɩɩrɛ. Yɛla bãmba paam bãn-kãngã n tõog n zã nebã n zɛɛr nebã tɩ b wa rɩk tõnd n kẽesa tɩ école karengo tɩ madras karengo sẽn karem n pa wa ne sɩbr soab kabe. Tɩ bũmb ning sẽn da pa paam bãmba wã rẽ lebg n tar tõndo tɩ d baooda yikrã makd n kongde. Yãmb bãngrã maana wãna nabiyaam gomd yaa sɩda. Zãma yĩmbe maama Mohamad poorẽ bãmba sã n manegɛ maama Mohamad poorẽ dãmba manegdame la zãm kãensã sã n sãam maama Mohamad poorẽ dãmba sãamdame. Alfugahau moemba walla umara'u la nanambsã tao dẽmba more bãnge fo sãn wa yik n zoet n pʋgd rɩla fo pidga zagl kurga tɩ nebã yaa yãnda pa fo na n pidgẽ kurga bɩ fo na n tõog n pidgame wẽnd ninga fo na n tõog n pidgame la bãng tɩ malɛk namba na n pidg fo kurga pa yit nedde malɛk namba na n pidg fo kurga neb fãa na n yaflame sẽn na n tʋm Wẽnnaam yĩnga way sã n mik tɩ f rata yʋʋrɛ n dat arzɛka tẽed n be b tɩ f tõe n kẽ beene n bao f yʋʋrã n bao f arzɛkã tɩ pa yẽ ne lislaamdã yʋʋr sãange tɩ pa yẽ ne Burkinda yʋʋr sãange. La fo sã n wa pag sã n wa pʋgd a pʋgto tɩ rɩl n piid fu tɩ nebã fãa yãf yãnda a zagl ya woto modge taka fu pʋka yãke modg n taka a zipã yãke piida futa telbg zagla tɩ fo na n maan rɩlla la wẽnd pa basd fo me n pa piid futa ye pa gũusa na tʋg n piid hal f kɔmba kursi. Ya nabiyaam gomdɛ m sẽn gomda ya moorã la m gomda yãmb n gom togs moorã tɩ d fasem tẽng naaba yembr me yɛlmã zĩiga yembr woto tɩ n bas maka Abu Jahal namba la m bas mak Abu Lahab namba ne a Tabat Yada namba la m gom Burkina ka Abu Lahab namba tɩ b togs bãmba yelle. Ya sɩd wɛ maka Abu Lahab a ki yemb wɛ maka Abu Jahal a ki yemb wɛ a sã n yaa ɛskoro yẽ ne a wẽnd na bãng wɛ la Abu Jahal ning sẽn be ka n vʋya la a tar sãang n ket n tɛɛsde. Subhanallah, wẽnna baasd neere ya rabbi, wẽnna paasd limãngõ dũniyã mosɩɩb namba wẽnna sãag ne dõ laasr mosɩɩb namba wẽnna sãag ne dõ wẽnnaam sãn sakɛ hey Burkina be namba moẽmba mam taasame la ya nabiyaam n gom baa hadis ning m sẽn gom mos-mosã wã ya nabiyaam n gom man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu hatta yafdahahu la wẽnd la m gũus yaa la m yet malɛk namba na n piid fa ka ya wẽnd meng n na n piid f kae m gũusa wẽnde wẽnd pa tʋmde woto kɔa tʋʋmda malɛk namba yaa tɩ b piid fu. Rabbi wẽnna yolsdo wẽnna baasd fãa neere Burkina be namba moẽmba sulla. Bãmb pa tõoge hey gad taaba yɩ taab nonglem nanambsã d kõ tɩ place ninga manegd woo manegda baa soaba yaa zõre sõng ya t'a manege tɩ manegrã sã n manege nafda y fãa la sã n sãam sãamda y fãa. Moosã yɛlame gɩt n gɩdg sã n gɩd tãn-pĩiri bɩ gɩdgɛ saka pʋgẽ ned sãn be b gɩdga tɩ yaa yã tãn-pĩiri yã tãn-pĩiri gɩt n gɩdg sã n gɩda t'a gãe fãa tʋg n gɩdgɛ lodgɛ t'a yiki y sã n tõdg n pa gɩdgɛ a na n wa gɩda burkin ninga y wʋmda gomda fo sẽn be kasẽ fo sẽn tõe n kos doos ninsi kosdɛ tɩ wẽng ning sẽn be wĩntoos n lotẽ wã wẽngã sa wẽng ning sẽn be wĩntoog n yitẽ wã bɩ wẽngã sa la ra bas tɩ wa kolg fo tɩ fo yaa wilk n tar pãn-pãnd pãn yẽ pa tẽ tɩrgdɛ yẽ pa tẽ tɩrgdɛ sẽn da paamd neb ninsã yaa rũms la fo zãmbdame neb kɛlgdbã pa tar yam la yik pĩndo rɩla n são kẽ fõodo burkina be namba gade taaba moẽmba m yel moẽmba pa maam yeel koy nabiyaamã n yeele tɩ wẽnd gom alkur'aana pʋgẽ gãd taaba hal tɩ nabiyaamã wa yeele yãmba moẽmba sã n gad taaba tɩ ned wa be y sʋka n dat n wɛlge ne taaba nabiyaam tɩ y kaoe n watame la beoogame watame tɩ m na n wa beoogame waya burkina bena moẽmba gãd taaba yɩ taab nonglem bʋʋrã sã n da n be yãmb nengẽ tɩ yãmb kẽ misã wã pʋgẽ n baood lislaamb misã wã pʋgẽ be yãmb zabrã na n sɛɛda bʋrɛ yãmb soab kẽ misr n yetɩ allahu akbar sami allahu liman hamda tɩ yãmb yilgd n dat n kʋ soaba est ce que yãmb menga na n wʋma taab nand la ya fo yʋʋr la sami allahu la bɩ ya fo yasb yʋʋrɛ yaa bõe n tar fo tɩ m togs tɩ y kell n tõdge n tẽege lame ka bɩ y fãa alqur'an wã azina allahu wẽnd kõ sore yẽ wẽnnaam dotẽ wã zẽke wẽnnaam yʋʋrɛ tɩ fo tʋ zabd n tɩ wẽnd sĩnd tɩ fo ket n tar zabre ya bõe fo rata y sã n yaa ned nug sẽn ya woko n vuuda t'a wa yaa sẽn pʋʋsdẽ baa nuga kẽer sã n be misrã poorẽ pʋʋsɩ ne y sã n tʋg mik ne t'a pʋʋsdẽ n pa tar nus ye pʋʋsɩ ne pa nus yell wɛ pa nao yelle tabi taaba tabi taaba pa nao yelle bɛ pa nao yelle wala ya sũur yelle quoi n me tɩ bũmba yembr n be yoogã pʋgẽ tɩ boond tɩ mil pat bõn boond tɩ gũonna wɛ pa gũun daoogda gũudni n pa tõe n bãnga raoogã ne yãangã wele quoi moorã tara dig-so ne dɛmb n gɩt yɛla mam n da baoondame tɩ gũun daoogo gũun daoogo mo mi tɩ yembre sok mam tɩ ya gũun daoog la tɩ mam yet n ye la yetɩ mam maan wãn n bãng tɩ ya raoogo t'a yʋʋr la gũune la mel wẽnd wẽnda f gomda ya sɩda sã n yaa nao yelle gũun daoogã la wẽnnaam sʋkda yelle pa nao ye ya sũur yelle ha gadi taaba yɩ taab nonglem yaaf yãmb bas taaba la b sã n tõdg tɩ b pa na n sak sɩda fo yen tʋm f sɩda fo sã n yã tõta pʋʋsa yibeoogo zaabrɛ sã n paam taab beegã tɩ taabã ãmbraɩsɛ nabiyam kõ yɛla fãa solution Muhammad man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi y sã n yaa yel kɩtg sẽn maand y nengẽ y pʋgẽ y misrẽ y sakẽ sã n yaa ned f sẽn na pãb t'a tõe n bɩ f pãbe la sã n mik tɩ paasd n pãbdo baoola soaba n sagle n wilga tɩ woto la woto a sã n tõdg rɩdo beoog sã n yaa bɩ f pʋʋsɛ. Embrasé la wẽng ning zugã sẽn be bã, a ra yɩ sũurã nonglem lay ra yar ne tʋʋmda bada. Fo pa tõe n welg misirã nebã tɩ mam sũurã leb n yard ne fo ye. M sũurã sã n yar ne fo, maam ne fo naada taa bugum wã la d sã n yek taab d pʋʋsda taaba. Wẽnnaam na tʋg n welg sẽn kella pa fo n yaga tɩ la ilaha illallah bɩ kẽngẽ tɩ d kẽngẽ la ilaha illallah wala soy kay Allah fo meng pa sode Allah fo bɛ tawre dẽnna tɩ paam yebe gadi taaba. Politicien namba naag taab ne ba yira meebo, a opposant namba naag taab ne ba yira meebo. Fo sã n wʋm tɩ naam yaa neb la fo sẽn zãada dɛ. A zagl tara nag bagre ya niig n be b kaye all n pa tõe n ke raad ne gõosã n yag n yikd beoog n gilgd be la fo wat ne bũmb ning sẽn na n kʋ nebã tɩ tẽngã lebg zaalem la fo yẽbg n baood naam na n dɩ ne all namba fo yĩma fo ba namba sagls la bɩ fo yĩma fo burkĩndã menga bɩ fo yaa alla fo pa tar ned baa yembr sẽn sõgd ne fo wilgd fo ya sõma baa sã n mikame tɩ f cravate namba sã n vuuda tẽnga tɩ vɛs namba yaa wa gãoogo modg n bao ned sẽn na sagr tɩ fo nan pa wa nande wala nen buiida gad taaba. Wẽnnaam yĩnga nebã sũyã sã n naag taab yɛnga Wẽnnaam sãn saka b sã n bõs Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maneg yel-kãngã yell ning fãa Wẽnd manegdame la b rãng n zaba ne yãmb wã tɩ rãmã n doose misa piig pʋgẽ fo kẽera mis bʋgɔ mik tɩ b karemd kunuuti. Kunuuti yaa bõe tɩ nabiyaamã Mohamad ra karemda kunuutã la rɩ yaa bɛɛbã sẽn wa n waoog wã, bɛɛbã sẽn wa n waoog wã la wa n basame la yãmb menga sẽn lebg bɛɛbã y pa na n karem tɩ d ki karem tɩ d ki d sã n na tẽ tɩrga tɩ tẽ tɩrga sã n pa na fo wa yãk sẽn pa karemda wã a bida la wa b mi pa ne b pa ne koe ya nin zabr ka pa pʋ zabre ned fãa neeme gad taaba tɩ m kõs bũmb-bilfu musabakatul halazun gar wendo tɩ d mi gar weng wa gar wendo nin katr sẽn na n zoe n põs taaba gar wengu wʋm gar wengu nin katre sõosa na yĩiri yẽ fãa yaa yẽ katre sõosa na yĩiri yẽ wã na n maan kur sẽn zoe n põs taaba tɩ gar wenda zems taaba yãk yembre tɩ be kursa sɩngr zĩigi tɩ gar wenga yembre be beene nin katre la b yãk gar wenga yembre tɩ yẽnd tʋg n yal sor tẽn-sʋk hal ka sẽ n leb yãka to yasa tɩ yẽ tɩ yals hal taoora n yãka to tɩ yẽ tʋg n yals baasg zĩigi tɩ b na n sɩng kurse mosã b yet hop tɩ ka tɩ rɩ yãrg n tare n tare n tare yẽ wa n tuur tuuro tɩ n gilg kãngã t'a na n loola gar wenga yembr yetɩ tɩ ha ãn ning d sabag tʋka mam dãnga taoor dɛ n bɛɛka tɩ ka tɩ rẽebg n sɩng wudgri an tɩ t'a kot yembre t'a na n lik tɩ la yembre tɩ ha ãn ning d sabag mam bɛɛka m dãnga taoor dɛ an tʋg n kolge baasga zĩigẽ la yembre tẽnda bɛɛka. Donc katr pa paam kɔa gar wenga n zoe n põse tɩ wʋmd gomda võore gar weng ya gar wengu gar weng ya gar wengu africain ya africain burkina be ya burkina be alors billahi bãmb sẽn dɩk solution ninga y sã n dɩk solution kãngã wallahi tõogdame la fo sã n yã tɩ yɛla pa satẽ kʋ taabã fɩɩgẽ pa baa fʋɩ tõndme la pa yãmb ye. Yãmb ye sẽn be ka wã sã n yẽ neb 90 ne 40 fãa rɩka bai'a tɩ b pa na n maan lagm n taar ne Wẽnde, b pa na n zu ye, b pa na n yo ye, b pa na n kʋ neda, pa na maan zãmba b nusb naoẽ. Nabiyaam sẽn sagd bũmb ninga na n maan rɩ pa yãmb ye. Way tara rẽmba la maane doose, maane doose more président ministre tõnda poorẽ dẽmba d reeg wãnda bilfu tɩ Wẽnnaam sã sakd n na n maana doos me koe yʋngd d na n kosa doose, d na n kosa Wẽnde. Bani Israila mora yenda zĩndi mo-kãngã gaf paooda sẽn pa karem, pa naho ye, pa balaaga ye, a sã n karem f pa mi tɩ ya ninsaal bii, a sã n karem Taurata ne Linjiila, fo sãmbdame tɩ ya sĩif ka ye, pa ned biida wã ye, koɛɛgã noomã y gafara a alhankãngã n zat neda sũurã pʋgẽ, a raabã pʋgẽ, ya dũni la a rata saraf dũniyã, dũni zɩslmã la a raabã, dũni arzɛka la a raabã, a nia fãa ya rɩlla la Wẽnnaam basa neda maan sugr n gõe hal n tʋg n tõk daar ninga yʋʋmã sẽn wa n dat n tɩ hal yʋʋm 40 sẽne daar yembr yong t'a gãande n tagse yẽ sẽn yɩ sabab n menems neb ninsi, n tagse yẽ sẽn yɩ sabab tɩ rogem welse, n tagse yẽ sẽn yɩ sabab tɩ fuy sãam, n tagse yẽ sẽn yɩ sabab n sãam ãdem-biisã. T'a gãanda gãag wã tɩ na n tuubame t'a tuubi tɩ tʋg n ta degre t'a yik n bao sɛnne sɛnne n kõsa a kokoro konko gĩinã koko gĩin bɛda yiibã n kõs yẽ n buri n dɩk sɛn nambã n suiibe, n dɩk sɛn nambã n suye konkoro sẽn buru n tʋg n sẽba menga pa rooga dɛ, n tʋg n sẽba menga ne misrã pilie namba yaa moon n yeele nedba a yembr da lodg yẽnde yembre tɩ Wẽnnaam yaaf yẽnna tɩ yẽnda bãnga tɩ Wẽnnaam yaafa yẽ wall maa tɩ yẽ ki tɩ Wẽnnaam maan wahi n togs b zamaana nabiyaamã tɩ togs morã zagla t'a ra tek rɩlle tɩ n pa yaafdẽ kelgdɛ yeele neda tɩ sã n da mikame t'a zunuubã ya maama a Wẽnnaam ne a tẽn-sʋka tɩ ya pʋʋsg la a bas ya la alla n tõe n yaafa rɩlla. Sã n mikame tɩ zunuub ninga sẽn maana sã n ya a ne maama Wẽnnaam tẽn-sʋka tɩ ya noor la a bas n pa loe la alla n tõe n yaafa rɩ. Zunuub ninga sẽn maana sã n ya rãam la a yũya t'a rãamã yũubã pa tʋ ned ye, a tõe n pʋd n tara rãamã 40 roogẽ wã n lisd be la a likdi n pa tood neda la alla n tõe n yaafa lame la yẽ sẽn yɩ sabab n menems neb ninsã, a sẽn menems neb ninsã kẽer b kiyame n be bugume. Mam na n yaafa yẽ wãnto tɩ yẽ sẽn leb n menems neb ninsã kẽere kẽer ket n bɛbame menemsd neb n tɛɛsde n pa tõe n yaafa ye. Y kelgda sõma fʋg haa namba kelge bas y maam, bas y maam, bas y maam, n pa tõe n gom tɩ yãmb kelgre, n pa tõe n sagd ye, n pa tõe n sagd ye. La y sã n tʋg n tɩ nafd y lame bɩ maane Wẽnd la y rogmã yĩnga, Wẽnd la y yaada yĩnga tɩ gom sõng ya yãmb rella y sã n yã bɩ rɩk n naf ne mense nanambsã kelg wã d pa paad ka dɛ wa y rogame sẽn tʋg ya naab ning fãa n ya ned ning fãa. Fo sã n pa tika Mohamadi, n daar f tika Musa, Nabila Musa koe, Moyisi gũusa Moyisi kõma dɛ, la f da rɩka Moyisi fũubã n ya ye, n dɩka Isa fũubã n ya ye dɛ, n dɩka Isa neooda n widi n yaoog yaa soy-taana ra sak rɩlle. Fo sã n yaa Isa neda pʋga Isa 100% tɩ f sã n data no bugum no na tʋ tɩ maam n sagd neme tɩ b pʋga Isa, maam n yeele b pʋgɛ. Fo sã n na n pʋga Isa Wẽnnaam yĩnga, hakɩɩka f sã n da pa yɩ tɩ fo b kʋʋd ne dee. La kãmda naan n togs lame tara hakɩɩka nim zãmbrame tɩ modã goamã ka sa nim zãmbrame tɩ no pʋʋsga fo ne ned tõe n zõonda mis yɛngẽ pʋgẽ t'a nargã poorã n yɩɩd fo. N kẽng sujuudã pʋgẽ tɩ guru guru rãmba gaafare n da na n taɩlame kɔa la Wẽnnaam sã n sakr pʋʋsd la barka a gurum neera beema da kɩɩrã pʋgẽ t'a yi hal fada n tɩ yõk zoor yaa tẽnga neera beema mit ned sẽn zot n dʋʋd toɛɛga yã wã pa gãn daalem ye, la b yõk zood ne hal yaa tẽng rɛb fãa. Kuraan bʋg la b ra karem yaa yell ka ba ye tɩ bãmba tõog n maan b réconciliation, n maan b cohésion sociale, la ned fãa d ye yembre tõnd sẽn pa tõe la sẽn pak maama yaa ala nag n pa sõma. Wẽnna yolsdo tɩ fo bãngẽ baa fo maan sujuud n yãmb zĩiga fãa n yadg na wa n deeg zĩiga fãa tɩ nebã zẽgsdb na wa n teed n ta a yẽbg n be sujuudẽ wã n zẽgsd nabã n gaamd nebã n dat yɛla fo yiu la fo wã zẽkd naoorã na n tʋg n kol hal yĩngr ka wa yaa la fo gɛɛ yiibã sʋkã fo na n maana soe tãn-kãngã wãna tõe n naga taab sujuud yɛng pʋgẽ hakɩɩka tɩ tũudmã ne Wẽnnaam tẽn sʋka a zãrmã yɩɩd saala tẽnga rɩla neb bãng bũmb kẽer sãmbdame tɩ misri nimb pʋʋs misri n pʋʋs n ges t'a commerce pa lokdẽ yik n fãeg mis-kãngã n base sõor sẽn wa wɛ woto ka pa Wẽnd labs n baoodã dɛ islam fãa miyame tɩ Wẽnd bɩ misri, Wẽnd bɩ zĩig fãa baare la yibg n yik n baood zĩiga to tɩ tãk b n tall pʋʋsg n tall pʋʋsgo non fo sẽn da pʋʋsd ka wa yẽ escroc wã fo sẽn wa yik n zombd fo ye fãa fo ket tɩ yaa wagdr escroc fo sẽn pedalda fo pedalda tɩ fo yaa escroc fo sẽn na n kẽng hal bendg sẽn tɩ pʋʋs tɩ fo yɛ pĩis wã misrã tõe n yaa sõma tɩ misrã tao dẽmba yaa sõma la fo ket tɩ yɛ escroc tɩ misrã limaamã yet Allahu akbaru tɩ fo yet Allahu akbar n yaa escroc wagd kʋdre pa misr yelle wãlamda naan n développé la Wẽnnaam sãn sakɛ woy dɩ na n maana sugri gade wã la d kelg taaba y sã n wa ya zĩig ning tɩ na n sãamame tɩ pa sɩda sõng tɩ kɩ bara tama bũmb ning sẽn pa gɩdgem tɩ n tõe n togs wãnda wã fo sẽn togsã sã n yẽ sɩd n yɩɩd wãnda n togsdame la zabr ka ba dɛ mam meng pa mi zabre la mam pa rat ned sẽn découraged maam Wẽnnaam sɩd togsg pʋgẽ n pa rat n sõg ye neb sẽn kiisa na n yɩ autorité namba bʋ modg n yaok b nini n ges ãdem-biisã vɩɩmã tẽngã pʋgẽ zen nambã vɩɩmã sags pʋse fʋʋmda sõma sẽn na yel n tɩ nimb sũur daa n wa yiki t'a rɩka meng responsabilité logtɔ yiya logtɔ rɩɩr fãa fa sẽn woto n ta ba kood wã fo na n karem n bao permi wã fo mikdame tɩ b ning barg pa feebd logtɔ rɩɩrã kɩrengẽ pa woto la sũ-fɛɛm n be ka wa yaa sɩd bɩ pa sɩda barg pa feebde moteur mobile sonnaire pa feebde logtɔ rɩɩrã kɩrengẽ. Pisge bãad namb n be be ya sõma la maana wan tɩ yãmb sake kas ka dɛɛd namba, mote namba, mote namba kẽer pa sẽn zoto tẽngã pʋgẽ dɛ. Yaa ned vʋɩɩm sẽn sãam, ned vʋɩɩm sẽn maneg n tʋg n dépasse t'a le pa rata vʋɩɩmã yase tɩ b tʋg n bao tãn-kẽengã tɩ b zombd n doodbe. Fo sã n tʋg n dɩk wed kãngã n na n wa zoe tẽn-kãngã pʋgẽ, nebã menga sẽn zaoog wiid n kẽnda b yaa bãad namb wɛ nimb menga pa rɩ be wẽ nimb wã pisi bɛɛngã tɩ fo tall zoɛɛs bãn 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 fo sẽn wa n kolg hãu log tɩ d yɩ kɩremsã woto zĩisã fãa ya woto tɩ yãmb zĩig sĩnd la y yɛta tɩ nimb yã ka motɛɛra bõnda silense wã n pãrgda ne weoogã n da yaa police nam kẽer sẽn min tʋm wood fo tʋkd lame no tɩ sap mo yeto fo na n tʋk lame, tʋkd lame n ta taoor yaoog siki ha tɩ wã fãa maande yaa yɛla tõnd ligdo tɩ burkindi tɩ dĩinã tõnd n faam tõnd n mi yãmb civilisation ya bʋg yaa yɛla y rigdo d na n lebga rũms la salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wẽnna yol hifa. Amin. Wẽnna baasd neere. Wẽnna maand gũudum. Amin. Dũniyã musiba wẽnna zãag ne do, laasr musiba wẽnna zãag ne do. A neema ya rabbi wẽnna tak n kõ do wẽnna alquran albarke salli ala rasul alhamdulillah. Bõn wa ye tɩ b vɔtɩɩda wakate b sã n yeel tɩ vɔtɩɩdɔ tɩ d na n tuya soaya bogd n kõ ya y na vɔtba. Abada. Bõn wa ye tɩ vɔtɩɩda wakate b sã n da bɩ a rot wa n toode vɔtɩɩdɔ n pa yi yãmb me yeelame la yãmb me yeelame la koɛɛg na maand n ba tɩ vɔtɩma fo ya Allah rɩla wa yi nimb ning maslongẽ nimb ning bazẽ n kẽnd n bõnesdẽ n gomd n noosdẽ tɩ moorã ya goama tɩ zulã ya wingri sẽn wa n paam naamã n zata zoe n solge pa leb n wʋmd moor yasde a pa le wʋmd zullɛ sã n pa français b sã n baoodã n na n yã wẽnnaam sã sak wĩndgã na bɩ allahu akbar bũmb sã n tardɔ yɩ tõnd nengẽ wẽng sã n tardɔ yɩ tõnd nengẽ mosã tõnda poorẽ dẽmbã sã n wa tʋg mik tɩ alsãn-kãngã bɩ d paam taoor soaba n tõe n gom tɩrse tɩ bãmba sõngd n togs b koe tɩrse tɩ b sõngd la d pa na yõog gud rõ d pa na pãb feen wã la yãmb me tõe n goamame dɛ mod sã n yaa ba yirã biiga fo ma ned ning sẽn fiuud tãn-bɛk n kõ tɩ f noosã fo me yaa ba yirã biiga ba mogd ning fo sẽn tʋg n fiu menga mogdã yẽ me yaa ba yirã koam yaa noor la pa tar yãmb n tõe b n tʋg n fiuud yõoda yaa ba yirã koamba pɛrsdã sã n tar noor n tõe n gom poorẽ rãmba tõe n goamame bala b yaa ba yirã koamba wãndame da rat n brosa wãnda bilfu wẽnd wẽnd lame yaa n wa baase la wakat namba yĩnga mam pa na n tõog ye allahu akbar pʋgẽ be sõor sẽn wa n goa wĩndg sẽn kẽ tɩ beoog vẽegɛ cohésion sociale, cohésion sociale zems y taaba yɩ taab nonglem n gã taaba yel ka be moẽ ba rɩka tɛm kãensã n gom maoolugdã zĩigẽ d wʋmame d yãyame a taab me n be be cohésion sociale la poorã tʋʋm be be réconciliation b yaa bõe yẽ me sãn na yel n tɩ d zems taaba gom kãensã fãa goamame n zĩnig mystère a zugu réconciliation n na n maneg sẽn pʋ pʋgã fãa tɩ lebg sõma. Yãk neb kẽerɛ. Bãmb me tʋʋma yaa sõma. B politicien namba mi ya bãmb la bõnd yembre me bɩ yembre me n be b tɩ boond wɛ opposant wã, opposant yaa tõt b bɩ bõe, opposant naam kɩɩsdba. Wẽnnaam sãn sake, ned fãa pɛlga pʋga, ned fãa pɛlga pʋga. Naabã sã n wa tɩ maand bũmb yaa tɩ bũmba na n sãama bayirã, n sãam bayirã kõmba, n wã bayirã bɩ kɩɩsre kɩɩs yɛrɩ la sã n wa tʋg n tʋʋmd tʋʋmdɛ tɩ tʋʋmdã na n kẽnga ne bayirã taoorɛ, baa fo ya double opposant, sõngẽ, sõngẽ. Moẽmba place, nanambsã place, nem-buiidã place, bayirã me b pʋgẽ yaa bõe n bɩ maana bõe. Yaab namb nins n loogã, bãmba ra pa paam tõnd diplôme namba buudi. Moẽmd pʋgẽ b doctour soab ra ka be, sẽn karem n paama CP soab meng ra ka be, a frãndã kareng pʋgẽ sẽn paama licence soab ka be. Kẽer sẽn da karemã menga b ra baoonda rela tɩ baaliku karengo yʋʋm piig la zaka yaa wʋm tɩ sɩng école la karengo tɩ kẽer bɛ pʋgẽ be n da yaa maan kʋʋdba la nin-kʋʋd kãensã tõogame maan réconciliation la b wa ne cohésion sociale yɛl ka tɛka n wa tɩ kẽesda kɩɩrɛ ya diplomate bʋg n yɛɛlb tɩ b kẽesda kɩɩrɛ Burkina Faso ka a samogã paama motɛɛr yɛ, weef yɛ, mobil yɛ, n zomb n yi tʋga n na n kẽng hal gãm-baaga n yug n kẽng gala tɔdgẽ wã la zẽng sẽn pa rɩla n tʋg n paam gãm-baag rãmba beene tɩ b yõk taab zoodo tɩ da kɩɩre yaa bõe la b karem yaa moogã maana wãna n yik hal gãm-baaga n yik yãme tɔdgẽ wã tɩ gurmã me yik beene tɩ b kẽng hal wĩntoog sẽn lotẽ n tʋg n yõk neb zoodo tɩ d maan da kɩɩrɛ. Yɛla bãmba paam bãn-kãngã n tõog n zã nebã n zɛɛr nebã tɩ b wa rɩk tõnd n kẽesa tɩ école karengõ tɩ madras karengõ sẽn karem n pa wa ne sɩbr soab ka be. Tɩ bũmb ning sẽn da pa paam bãmba wã rɩ lebg n tar tõndo tɩ d baooda yikrã makd n kõngd yãmb bãngrã maana wãna nabiyaam gomd yaa sɩda zãma yĩmbe maama Mohamad poorẽ bãmba sã n manegɛ maama Mohamad poorẽ dãmba manegdame la zãm kãensã sã n sãam maama Mohamad poorẽ dãmba sãamdame alfugahau moẽmba walla umara'u la nanambsã tao dẽmba more bãnge fo sãn wa yik n zoet n pʋgd rɩla fo pidga zagl kurga tɩ nebã yaa yãnda pa fo na n pidgẽ kurga bɩ fo na n tõog n pidgame wẽnd yĩnga fo na n tõog n pidgame la bãng tɩ malɛk namba n na n pidg fo kurga pa yit ned dɛ malɛk namba n na n pidg fo kurga neb fãa na n yãflame sẽn na n tʋm Wẽnnaam yĩnga way sã n mik tɩ f rata yʋʋrɛ n dat arzɛka tɛɛd n be b tɩ f tõe n kẽ beene n bao f yʋʋra n bao f arzɛkã tɩ pa yẽ ne lislaamdã yʋʋr sãange tɩ pa yẽ ne burkĩndã yʋʋr sãange la fo sã n wa pag sã n wa pʋgd a pʋg to tɩ rɩl n piid fu tɩ nebã fãa yãf yãnda a zagl ya woto moodgɛ taka fu pɔka yãke modg n taka a zɩpa yãke piida futa telbg zagla tɩ fo n na n maan rɩlla la wẽnd pa basd fo me n pa piid fute pa gũusa na tʋg n piid hal f kõmba kursi ya nabiyaam gomdɛ m sẽn gomda ya moorã la m gomda yãmb n gom. Togs moora tɩ d fasem. Tẽng naaba yembr me yɛlm zĩiga yembr woto tɩ n bas maka Abu Jahal namba la n bas mak Abu Lahab namba ne a tabat yada namba la m gom Burkina ka Abu Lahab namba tɩ b togs bãmba yelle. Ya sɩd wɛ, maka Abu Lahaba ki yemb wɛ, maka Abu Jahal ki yemb wɛ, a sã n yaa eskoro yẽ ne a wẽnd nabãng wɛ. La Abu Jahal ning sẽn be ka n vʋya la a tar sãang n ket n tɛɛsde. Subhanallah, wẽnna paasd neere ya rabbi, wẽnna paasd limaamõ dũniyã mosɩɩb namba, wẽnna sãag ne dao laasr mosɩɩb namba, wẽnna sãag ne dao wẽnnaam sãn sakɛ. Hey, Burkina be namba moẽmba mam taasame la ya nabiyaam n gom baa hadis ning m sẽn gom mos-mosã wã, ya nabiyaam n gom: man tatabba'a awrata akhihi tatabba Allahu awratahu hatta yafdahahu. La wẽnd la m gũus yaa la m yet malɛk nambã na n piid fa kay wẽnd meng n na n piid f kae m gũusa wẽnde, wẽnd pa tʋmde woto kɔa tʋʋmda malɛk namba yaa tɩ b piid fu. Rabbi, wẽnna yolsdo, wẽnna baasd fãa neere. Burkina be namba moẽmba sulla baa n pa tõoge hey gad taaba yɩ taab nonglem nanambsã d n kõ tɩ place ninga manegd woo manegda baa soaba yaa zõre sõng yã t'a manege tɩ manegrã sã n manege nafda y fãa la sã n sãam sãamda y fãa. Moosã yɛlame gɩt n gɩdg sã n gɩd tãm-pĩiri bɩ gɩdgɛ saka pʋgẽ ned sãn be b gɩdga tɩ yaa yã tãm-pĩiri, yã tãm-pĩiri. Gɩt n gɩdg sã n gɩda t'a gãe fãa tʋg n gɩdgɛ lodgɛ t'a yiki y sã n tõdg n pa gɩdgɛ a na n wa gɩda Burkin ninga y wʋmda gomda fo sẽn be kasẽ fo sẽn tõe n kos doos ninsi kosdɛ tɩ wẽng ning sẽn be wĩntoos n lotẽ wã wẽngã sa, wẽng ning sẽn be wĩntoos n yitẽ wã bɩ wẽngã sa la ra bas tɩ wa kolg fo tɩ fo yaa wilk n tar pãn-pãnd pãn yẽ pa tẽ tɩrgdɛ, yẽ pa tẽ tɩrgdɛ sẽn da paamd neb ninsã yaa rũms la fo zãmbdame neb kelgdbã pa tar yam la yik pĩndo rɩla n sã kẽ fõodg. Burkina be namba gade taaba moẽmba m yel moẽmba pa maam yeel koy nabiyaamã n yeele tɩ wẽnd gom alkur'aana pʋgẽ gade taaba hal tɩ nabiyaamã wa yeele yãmba moẽmba sã n gad taaba tɩ ned wa be y sʋka n dat n wɛlge ne taaba nabiyaam tɩ y kaoe. M watame la beoogame watame tɩ m na n wa beoogame waya Burkina be na moẽmba gade taaba yɩ taab nonglem bʋʋrã sã n da n be yãmb nengẽ tɩ yãmb kẽ misã wã pʋgẽ n baood lislaamb misã wã pʋgẽ be yãmb zabrã na n sɛɛda bʋrɛ yãmb soab kẽ misr yetɩ allahu akbar sami allahu liman hamda tɩ yãmb yilgd n dat n kʋ yẽ soaba est ce que yãmb menga na n wʋma taab nand la ya fo yʋʋr la sami allahu la bɩ ya fo yasb yʋʋrɛ ya bõe n tar fo tɩ m togs tɩ y kell n tõdge n tẽege lame me ka bɩ y fãa alqur'an wã azina allahu wẽnd kõ yẽ sore yẽ wẽnnaam dotẽ wã zẽke wẽnnaam yʋʋrɛ tɩ fo tʋ zabd n tɩ wẽnd sĩnd tɩ fo ket n tar zabre ya bõe fo rata y sã n yaa ned nug sẽn ya woko n vuuda t'a wa yaa sẽn pʋʋsdẽ baa nugã kẽer sã n be misrã poorẽ pʋʋsɩ ne y sã n tʋg mik ned t'a pʋʋsdẽ n pa tar nus ye pʋʋsɩ ne pa nus yell wɛ. Pa nao yelle. Abadan. Tabi taaba, tabi taaba, pa nao yelle bɛ. Ay. Pa nao yelle. Ay. Wala ya sũurẽ yelle koa. Sida. M me tɩ bũmb yembre n be yoogã pʋgẽ tɩ boond tɩ mille pattes. Bõn boond tɩ gõonna wɛ. Pa gũun daoogda gũudni. N pa tõe n bãnga raoogã ne yãangã wele koa. Ay. Moorã tara dig-so ne dɛmb n get yɛla. Wallahi. Mam n da baoondame tɩ gũun daoogo, gũun daoogo. Mo mi tɩ yembre sok mam tɩ ya gũun daoogo la. Tɩ mam yet n ye. La yetɩ mam maan wãn n bãng tɩ ya raoogo. T'a yʋʋr la gũune la mel wẽnd wẽnda f gomda ya sɩda. Wallahi. Sã n yaa nao yelle, gũun daoogã la Wẽnnaam sokda yelle. Sida. Pa nao ye. Wa. Ya sũur yelle. Sida. Ha. Ya. Gadi taaba. Kẽegdame. Yɩ taab nonglem. Wa. Yaaf yãmb bas taaba. Wa. La b sã n tõdg tɩ b pa na n sak sɩda, fo yen tʋm f sɩda. Wallahi. F sã n yã tõtã, pʋʋsa yibeoogo, zaabrɛ, sã n paam t'a beegã tɩ taabã ãmbraɩsɛ. Aw. Nabiyaam kõ a yɛla fãa solution. La. Mohamad. Sallallahu alaihi wa. Man ra'a minkum munkara Naam. falyughayyirhu biyadihi. Wallahi. Y sã n yaa yel kɩtg sẽn maand y nengẽ, Naam. y pʋgẽ, y misrẽ, Naam. y sakẽ, sã n yaa ned f sẽn na pab t'a tõe n bɩ f pabe, la sã n mik tɩ paasd n pabdo, baoora soabã sagle. Sida. N wilga tɩ woto la woto a sã n tõdg rɩdo beoog sã n yaa bɩ pʋʋsɛ ãmbraɩse la wẽng ning zugã sẽn be bã a ra yɩ f sũurã nonglem lay. Wa. Ra yar ne tʋʋmda bada. La. Fo pa tõe n welg misrã nebã tɩ mam sũurã leb n yard ne fo ye. M sũurã sã n yar ne fo, maam ne fo naada taa bugum wã. Sida. La d sã n yek taabr pʋʋsda taaba. La. Wẽnnaam na tʋg n welg sẽn kella. Sika. Pa fo n yaga tɩ la ilaha illallah bɩ kẽngẽ tɩ d kẽngẽ la ilaha illallah wã la f soɛ ka allah fo meng f pa sodɛ. Ay. Allah wa bɩ taoorɛ. Sida. Dẽnna tɩ b paam yere. Wallahi sikabe. Gad taaba. Kẽegdame. Politicien namba naag taab ne ba yira meebo. A opposant namba naag taab ne ba yira meebo. Kẽegdame. Fo sã n wʋm tɩ zãm tɩ naam yaa neb la fo sẽn zãada dɛ. Wallahi. A zagl tara nag bagre ya niig n be b ka ye. Wallahi. All n pa tõe n ke raad ne gõosã n yag n yikd yibeoog n gilgd be. Wallahi. La fo wat ne bũmb ning sẽn na n kʋ nebã Wallahi. Tɩ tẽngã lebg zaalem. Naam. La fo yẽbg n baood naam na n dɩ ne all namba. Wallahi kabe. Fo yĩma fo ba namba sagls la. Ay. Bɩ fo yĩma fo bur kĩndã menga. Pe. Bɩ fo yaa alla fo pa tar ned baa yembr sẽn sõgd ne fo n wilgd fo sẽn ya sõma. Wallahi. Baa sã n mikame tɩ f karavat namba sã n vuuda tẽnga, tɩ vɛs namba yaa wa gãoogo modg n bao ned sẽn na sagr tɩ fo nan pa wa nande. Wallahi. Wala nem buiida gad taaba. Kẽegdame. Wẽnnaam yĩnga nebã sũyã sã n naag taaba, naag taab yɛnga, Wẽnnaam sãn saka b sã n bõs Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maneg yel-kãngã yell ning fãa Wẽnd manegdame. Sikabe. Sikabe. La b rãng n zaba ne yãmb wã. Wallahi. Tɩ rãmã n doose misa piig pʋgẽ fo kẽera mis bʋgɔ mik tɩ b karemd kunuuti. Kabe. Kunuuti yaa bõe? Tɩ nabiyaamã Mohamad ra karemda kunuutã la rɩ yaa bɛɛbã sẽn wa n waoogẽ wã. Wallahi. Bɛɛbã sẽn wa n waoogẽ wã la a wa n basame. La yãmb menga sẽn lebg bɛɛbã y pa na n karem tɩ d kii. Wallahi kabe karame. Karem tɩ d ki. Wallahi. D sã n na tẽ tɩrga tɩ tẽ tɩrga sã n pa na n tẽ fo wa yãb sẽn pa karemda wã a bida la wa. Wallahi sikabe. B mi. Mime. Wallahi. Pa nebã pa ne koe. Ay. Ya nin-zabr ka y pa pʋ zabre. Wallahi. Ned fãa neeme. Ya sida. Gad taaba. Kẽegdame. Tɩ m kõs bũmb-bilfu. Musabakatul halazun. Gar wendo. Y tɩ d me gar weng wɛ. Gar wendo nin katr sẽn na n põs n zoe n põs taaba. Gar wengu wʋme gar wengu nin katre sõosa na yĩiri yẽ fãa yaa yẽ. Katre sõosa na yĩiri. Ebe. Yẽ wã na n maan kurs n zoe n põs taaba. Nam. Tɩ gar wenda zem taaba. Aha. Yãk yembre tɩ be kursa. Nam. Sɩngr zĩigi. Lahu. Tɩ gar wenga yembre be beene nin-katre. Nam. La b yãk gar wenga yembre. Nam. Tɩ yẽnd tʋg n yal sor tẽn-sʋk hal ka sẽ. Aw. N leb yãka to yasa. Aha. Tɩ yẽ tɩ yals hal taoora. Lahu. N yãka to tɩ yẽ tʋg n yals baasg zĩigi. Nam. Tɩ b na n sĩng kursa mosã. Nam. B yet hop. Tɩ katr yɩ yãrg. Aho. N tare, n tare, n tare. Aw. Yẽ wa n tuur tuuro tɩ n gilg kãnga. Aha. T'a na n loola gar wenga yembr yetɩ tɩ ha ãnd nin-gãdsa bag tʋka. Lahu. Mam dãnga taoordɛ. Aw. N bɛɛka. Aw. Tɩ katr yẽbg n sɩng wudgri. Aw. Ãn tɩ ta kot yembre t'a na n lik tɩ la yembre tɩ ha ãnd nin-gãdsa mam bɛɛka, m dãnga taoordɛ. Nam. Ãn tʋg n kolge baasga zĩigẽ. Aha. La yembre tẽnda bɛɛka. Lahu. Donc katr pa paam kɔa. Wa. Gar wenga n zoe n põse. Sida. Tɩ wʋmd gomda võore. Alisuma. Gar weng ya gar wengu. Lahu. Gar weng ya gar wengu. Sida. Africain ya africain. Nam. Burkinabé ya burkinabé. Nam. Alors. Lahu. Billahi. Nam. Bãmb sẽn dɩk solution ninga. Ah. Y sã n dɩk solution kãngã, wallahi tõogdame. Wallahi. La fo sã n yã tɩ yɛla pa satẽ. Nam. Kʋ taabã fɩɩgẽ. Ah. Pa baa fʋɩ. Ay. Tõndme. Wallahi. La pa yãmb ye. Ay. Pa yãmb ye sẽn be ka f sã n yẽ neb koabga. Nam. Ne 90 fãa rɩka bai-a. Nam. Tɩ b pa na n maan lagm n taar ne wẽnde. Ya sida. B pa na n zu ye. Ay. B pa na n yo ye. Nam. B pa na n kʋ neda. Nam. Pa na maan zãmba b nusb naoẽ nabiyaam sẽn sagd bũmb ninga na maan rɩ. Ya sida. Pa yãmb ye. Ay. Way tara rẽmba. Wallahi. La maane doose. Tɛgɛrɛmɛ. Maane doose. Wallahi. More. Nam. Président. Nam. Ministre. Tɛgɛrɛmɛ.